Okay, the 22/5/1926 Aningkan. Aningkan hello. Lapena phi karjong aron atengpen Ningkan ingkoi 20 years ke joga hosi baptism mate lang karbi endolo. Aningkan 1946 Sarteron pastor iklam un ahut. Lapen pinangan Aningkan api pen Alangli association aron atengpen Alangli Sip Sagar along Bible school Charlie long lang Aningkan lake 1967 laken 1970 kaduga we Aningkan 4 years apos atengpen pijutun pemela lapen api Alangli pure hikha mate lo kethan akamta klemdun la Aningkan bangke dainili ason to kedelo 6 years mate Ningkan trok Alangli pure ahikha lo kethan akam klemdun dong la Alangli lo kethan ington kop api Alangli kakojan Baptist Church along youth mate risonim so ame along ta secretary arpu Ningkan isi lapen 1 years lapen president arputa Ningkan plian mate 4 years kadoga we secretary lapen president arpu kiklam pangong pe Ningkan po kakojan bisi along cerap an risonim so ame klam dun temelong la Aningkan lake 1962 1966 lapena phi uthot singnot lekthi arong along si dodinlo hadak wangdet pena phi si kai chobuche rabia pan injure ne kajer lekthi pi Cipachor Aningkan lake 1973 Aningkan pusi kachini tumpen longpon Alangli tuma phan arna makang jenso pen kipi asomar lake pinso bangpli lapen arlo somar bakini bangrum pet bangke bang trokan arna makang jenso pen asomar ila Alangli pure kisso ke cholong lake 2022 Aningkan malom pen lo seta adon ara batum pen cerapom si celang bom tenapot mesen pen si dudin bom seta beneng aru cheklo tarik ingko resirke mate 29/5/2023 kisto kita
Tractor. Deh, gari. Oh, payah. Di, lang ini lah ya. Ini loh. Apa lagi kita nggak jangan sini punuh anak ke dolong loh. Nang bom today. Yo ada roi marore. Satu. Kali itu nak pun aja nung efek penalang loh teh. Jol laki roi kumai. Jalan apa lah anak ke?